Nilikwenda mbali sana, kafuata njia mbaya, nikamsahau Yesu aliyenipenda kweli. Nilikwenda mbali sana, kafuata njia mbaya, nikamsahau Yesu aliyenipenda kweli. Ninara na furaha, Yesu alinitafuta, akaniokoa kweli, mimi wake siku zote. Ninara na furaha, Yesu alinitafuta, akaniokoa kweli, mimi wake siku zote. Ninara na furaha, Yesu alinitafuta, akaniokoa kweli, mimi wake siku zote. Ninara na furaha, Yesu alinitafuta, akaniokoa kweli, mimi wake siku zote. Na sikufikiri siku nitakapodhihirishwa mbele ya Mwenyezi Mungu na kuhukumiwa naye. Na sikufikiri siku nitakapodhihirishwa mbele ya Mwenyezi Mungu na kuhukumiwa naye. Na sikufikiri siku nitakapodhihirishwa mbele ya Mwenyezi Mungu na kuhukumiwa naye. Ninara na furaha, Yesu alinitafuta, akaniokoa kweli, mimi wake siku zote. Ninara na furaha, Yesu alinitafuta, akaniokoa kweli, mimi wake siku zote. Ninara na furaha, Yesu alinitafuta, akaniokoa kweli, mimi wake siku zote. Dhambi zilinitokea,
wake siku zote. Nina raha na furaha. Yesu alinitafuta. Akaniokoa kweli. Mimi wake siku zote. Akaniokoa kweli. Mimi wake siku zote. akaniokoa kweli. Mimi wake siku zote.
Semeni amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Tuzamuri Imana ishukuru. Tumpe Bwana utukufu. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Amen. Tunanezerewe. Tumefurahi. Abicaye baranezerewe. Wale ambao wamekaa wamefurahi. Imana ibahe umugisha. Hallelujah. Umuntu wese akomeza afatirwa ahari Yote aendelee kubarikiwa mahali alipo. kandi akomeza ahudumiye. Aendelee kumchezea Mungu. Ubwo twinjiye muri muri Noheli. Sababu tumeingia kwa Noheli. Kugira ngo umuntu wese agirirwe neza. Ila kila mtu aweze kurehemiwa. Tuzamuri Imana ishukuru Tumpe tutezerwe Bwana ngahe. utukufu sote tushauti haleluya. Hallelujah! Hallelujah! Ha! Ha! Hallelujah! Hallelujah! Ha! Ha! Hallelujah! Hallelujah! Ha! Ha! Semeni amen. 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 Genge aducurangire. Tupigie hivyo. Kuri abacuranzi. Hivyo umepiga. Imana igweze umugisha. Mungu akubariki. Komeza ducurangire igisimba cyo guhudumira. Tuendelee kutupigia hivyo. Kugira ngo amateraniro akomeze kubweneza. Ile ibada iendelee kuwa sawa. Abari aha n'abataraha. Wale ambao wako hapa na wale wako hapa. Imana ikomeze bafashe. Mungu aendelee kuwabariki. Hallelujah! Hallelujah! Ha! Ha! Curanga.
Tengeneza njia baba. Tengeneza baba.
Kazima. Amen. Bwana sifiwe. Atukuzwe sana. Maana igize neza. Mungu amefanya vizuri kwa kutupa jioni ya leo. Amen. Hallelujah. Uno mugisha ukomeye cyane kubona amahirwe ameze nkaya. Ni Imana yabikoze yonyine gusa. Amen. Hallelujah. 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 Amen. Amen. Hari ijambo nasomye mu gitabo cy'umugenzi. Mkristo ahagenda mu rugendo rwo mu ijuru. Hallelujah. Kuna pahali amefika akauliza, arabaza ngo ese ahangaha ngo yariko arangiza igihugu cy'igikundiro kariya Siyoni mu ijuru. Arabaza ngo ese naha umuntu yohagarukira. Amen. Amen. Abazu bari kumubwira arambwira ati se naha umuntu yogera nanga agasubira inyuma kandi. Ngo Mariya amamubwira ngo aya magufwa yose wabona hano nizi nyama nibi bitu. Abana bageze hano baraharangiriza. Amen. Hallelujah. Habe no mu bushumba bazabarangirizayo. Habe no mu evangeliste. Hata ukiwa evangeliste unaweza ukafika hapo na kurudi nyuma. Hata ukiwa deacon unaweza ukafika na kurudi nyuma. Arabaza ngo ese naha pa ndangiza igihugu gutya ngiye kwambuka naha umuntu yohagarukira. Amen. Hallelujah. Naho ugeze wo hagarukira. Pray. Ariko ibiri ijambo ry'Imana riravuga ngo wowe uhagaze wirinde utagwa. Hallelujah. Hawa ambao unawaona wamerudi nyuma na ugesi wao hagarukira. Kuna wengi ambao wamefika mahali umefika lakini wamerudi nyuma. Basubiri nyuma. Muririmbyi yarinze aravuga ngo safarini hujaniacha baba umenishika mkono. Twariko dushima Imana kuko Imana yabanye natwe umwaka wose. Amen. Hallelujah. Kubera iyo mpamvu natanga ituro kubera ko Imana yaturinze. Amen. Amen. Hallelujah. Kandi ndari bishop kandi siri nini kandi siri to. Sikose. Ndari za bishop agende agure afia amwe gusa kubera ko Yesu yaturinze umwaka wose. Naha naho tukaba twambutse kandi. Amen. Hallelujah. Rero dutangaza haleluya. Hanyuma kiongozi wa ibada atatupa maelekezo. Kandi nimba atwongera idakika zibiri nimba hagarikaho cyarufu mwama muhagarara. Siko? Ntimuvuge ngo nagire gutya. Siko? Dutangaza haleluya zo gushima Imana. Hallelujah! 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 Asifiwe? Amen. Nayandi matorero yarananiwe harabananiwe. Lakini sisi kwa sababu bado tupo. Hallelujah. Hallelujah. Kubera ko twebwe tukibirimo kwa sababu sisi tupo. Hari abandi ba bishop bananiwe. Kuna wengine wachungaji ambao wameshindwa lakini kwa sababu kubera ko twebwe tukibirimo. Imana ihabwe icyubahiro. Hallelujah! Hallelujah! Ngaye ducurangira idakika zibiri cyangwa zitatu nitumara turekere gutyo.
ushimwe kandi uhimbazwe wagize neza Wimaze mwami Yesu. wagize neza wagize neza Trola riveni za la formarire. turagushimiye Turaguhimbaje cyane Mana muri uyu wagize mugoroba. neza Utugirire neza mwami Yesu. wagize